Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Nah, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah, kaifa halukum al-akh ya akhi? Eh, Alhamdulillah, ana bi khair ya, Ustaz. نعم الحمد لله طيب إن شاء الله سنبدأ دراستنا اليوم عن في الوحدة الثالثة أي السكن. بل قبل ذلك آه، هل انتهينا من هذا الاختبار؟ آه، انتهينا صح؟ Kita udah beres belum kemarin ya ini? Atau belum? Eh, yang Yang pertama ya? Ya. baru pertama yang Oh, ya. halaman yang ini ya. Nah, هذه ya, الصفحة قد انتهينا والآن قبل أن نستمر إلى الوحدة التالية سنبدأ من الاختبار الثاني. طيب ثانيا التراكيب والنحو. صحيح الأخطاء في الكلمات التي تحتها خطوط. خطوط أي هذا هذا خط جمعه خطوط. خط خط نعم. صحيح الخطأ صحيح الأخطاء. الأخطاء جمع الخطأ. هذه هو النظارة يا أبي. آه، صحيح الخطأ. eh la la sahih. نعم ما آه، صحيح صحيح إلى ما. eh Iya, ya, Ustaz. نعم هذه هي النظارة يا أبي. ثم Iya, رقم اثنين هيا بنا في المسجد. Seharusnya sudah benar. Lain lain. Ya ya bina ila masjid. nah, ini semuanya sebenarnya salah ya. Jadi emang disuruh sahih al-khata ya. Jadi Agak agak emang di garis bawahnya agak udah ngerti. salah, tinggal dibenerin aja. Nah, ahsantum hayya bina ila masjid, laisa fil masjid. Nah, salis walidati sa'idatu tabibun. Walidati sa'idatu tabibun tabibatun. Nah, tabibatun. Thumma ismi Ahmad, ana Turkiyah. Ana Turkiyi. Ana Turki. Nah, ana Turki atau ana Turkiyun. Ana Turki atau ana Turki. Thumma min aina anta ya Fatimatu. Min aina anti? نعم من أين أنت يا فاطمة أحسن. ثم رقم اثنين صل أداة الاستفهام في القائمة ألف بما يناسب من القائمة الباء. القائمة أي kolom. Ini kolom A, ini kolom B. Intinya di susun aja. Yang pertama ini ada tulis istifham. Man, hal, aina, ma, kaifa, min, aina. Tafadhal al-an awal man. Hmm, man ismuk bukan ya. Man anta, lain min anta. Man anta. Min aina anta. إذا من أتى Lain. لماذا يا أدنان؟ لماذا هو يعرف اسمه أدنان؟ يا Kerjakan yang سيد. lain dulu. Min aina anta. نعم boleh. من أين أنت يا أدنان؟ طيب ثم كيف Kaifa, kaifa, rokmu khamsa, kaifa haluka. كيف حالك أحسنتم ثم Rokmu arba'ah, ma juga. Ma haza. ما هذا يقين. نحاول أولا ثم Hmm, aina, aina al-mi'taf. أين المعطف أحسنتم ثم
آه، هل هل هذه شجرة؟ هل هذه شجرة؟ شجرة. ثم من اسمك؟ هذا صحيح أو خطأ؟ خطأ. اسمك خطأ. ليس بأداة الاستفهام من، بل كيف نحن نسأل عن اسم. آه من من هذا؟ ما اسمك؟ نعم أحسنتم، صحيح. بما ما اسمك، ما اسمك، اسمي سبيل مثلا. من هذا؟ من هذا؟ Who is this؟ نعم، كذلك. أحسنتم. ثم اختار الكلمة الصحيحة هذا من هذا القائمة. رقم واحد، تفضل. هذه. هذه سورة أسرتي. أحسنت. ثم رقم اثنين. هل هذه شجرة؟ نعم، هل هذه شجرة؟ أحسنتم. ثم ثلاثة. هو يقرأ. نعم، هو يقرأ. إذا تقرأ هي تقرأ، هو يقرأ. هو يقرأ، نعم. ثم رابع، هل أنت؟ هل أنت مصري؟ هل أنت مصري؟ إذا مصر يعني هنا، هي هذا للمكان. نعم، هذا أخي. هذا أخي. هو مدرس. هو. هو مدرس. نعم أحسنت. ثم مم. من أين أنت؟ نعم، من أين أنت؟ الأخير، سعد سأعد في الحمام. في الحمام. أحسنت. نعم. إذا فهمت من الدرس القادم القديم، نعم، الماضي. سننتقل إلى الوحدة الثالثة، السكن. هذا السكن أي المكان الذي يسكن فيه، مثلا البيت، وهكذا. طيب، مم، سننظر إلى هذه الحوار بين أحمد وحسان. طيب، سنستمع أولا. هذا الوحدة الثالثة، ندرس أولا. الوحدة الثالثة، السكن، الدرس 19. الحوار الأول. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي الجامعة. هل تسكن في بيت؟ نعم، أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ 5. وما رقم بيتك؟ 9. والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد. السلام عليكم. طيب، السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم وعليكم. السلام. أين تسكن؟ أين تسكن؟ أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. أسكن في حي وأين المطار. تسكن أنت؟ وأين تسكن أنت؟ أين تسكن؟ أسكن في حي الجامعة. أسكن في حي الجامعة. أسكن في حي هل الجامعة. تسكن في بيت؟ هل تسكن في بيت؟ هل تسكن في بيت؟ نعم، أسكن في بيت. نعم، أسكن في بيت. هل تسكن في بيت؟ وهل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. لا، أسكن في شقة.
يسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ ما رقم شقتك؟ ما رقم شقتك؟ 5. 5. ما رقم بيتك؟ ما رقم بيتك؟ 9. تسعة. 9. 9. تسعة. نعم، أحسن، انتهينا من استماع. الآن جاء دورنا. آه، فاولي، هل يمكنك أن تساعد معنا؟ نعم أستاذ. نعم. إذن فاولي، أحمد، وأخ بريفين حسان، نعم تفضل. أستاذ. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن؟ أسكن في حي المطور. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي الجامعة. هل تسكن في بيتي؟ نعم، أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما رقم شقاتك؟ 5. وما رقم بيتك؟ 9. نعم، أحسنتم. الآن نختلف. وأخ بريفين أحمد، وفاولي حسان، تفضل أخ بريفين. نعم أستاذ. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي الجامعة. هل تسكن في بيت؟ أسكن في بيتي. وهل تسكن في بيتي؟ لا، أسكن في شقة. آه، ما رقم شقتك؟ 5. وما رقم بيتك؟ 9. نعم، أحسنتم، بارك الله فيكما. طيب، السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا تحية. ثم أين تسكن؟ هذا السؤال عن المكان الذي نسكن فيه. هي بيت أو شقة؟ نعم. أسكن في حي المطار. أسكن في حي المطار. ما معنى حي؟ هل تعرفون؟ حي ini sebenarnya kalau di Indonesia nggak ada ya, cuman mungkin lebih didekatkan ke komplek ya. Komplek. Al-Matar, ma makna Al-Matar? Bandara ya Ustaz. Bandara. Nah, Al-Matar tempat terbang, itu bandara. Artinya Haji Matar, komplek, bandara. Komplek bandara. Nah, kalau di luar negeri ya di Timur Tengah, ya, distrik ya. Ini Hai itu distrik. Distrik. Nah, di sana beda sedikit. Oh, ini taskunu ant, askunu fi hayil jami'ah. Ma makna al-jami'ah? Fakultas, Kampus. kampus ya Ustaz, kampus. Kampusnya, universitas. Nah, ini ya, ini kalau di Saudi atau di Mesir ya, saya tinggal di komplek eh, universitas, komplek kampus nih. Di ya perkampungan juga bisa kalau misalnya di Indonesia mungkin ya. Ya, di komplek kampus, di tempat tinggal kampus. Misalnya kalau Al-Azhar Mesir ya, di sekitar ada hai apa gitu. Hal taskunu fi bait. Nah, baru ditanya apakah kamu tinggal di rumah? نعم أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما معنى شقة؟ Apartemen Ustaz. apartemen, flat ya, apartemen. Nah, nah, kalau misalnya di Mesir itu mereka mayoritas di syakoh ya. Kalau misalnya yang jomblo-jomblo, mayoritas tinggalnya di syakoh seperti itu. Jadi nggak di bait seperti. Nah, kalau di Indonesia yang mayoritas bait ya, yang di syakoh biasanya orang-orang kaya. Yang sering-sering pergi juga misalnya. Kalau di kita biasanya rumah ya, fi bait. Nah, ma raqmu syaqqatik? Raqam ya, khamsah. Nah, berarti antum harus ngafalin angka 1 sampai 100 misalnya. Kalau di Indonesia rumah misalnya puluhan ya. Kalau anak rumah misalnya di Bandung 87. Nah, jadi nanti berapa gitu. Misalnya khamsah, nomor 5. Wama rakmu baitik, uh, tis'ah, 9. Seperti itu. Taib. Nah, sebenarnya kalau ini kan, ini misalnya mereka di satu tempat yang sama ya. Kalau misalnya beda,
Ya, bisa askunu fi, misalnya kita katakan kota, misalnya fi Bandung, misalnya askunu fi Kalimantan, askunu fi Jakarta, misalnya askunu fi Jogja, wa ghairu dzalik. ما هذا بيت أشقه نعم مرق مشقة. طيب هذا المفردات إن شاء الله واضح. بيت شقة رقم حي ini komplek distrik gang juga mungkin bisa yaskun. Nah, di Al-Quran ya ada muskun anta wa zaujukal jannah. Adam wa Hawa yaskunani atau sakanna fil jannah. Nah, la al-matar al-jami'ah. طيب مثلا تقيل إلى الحوار الثاني إذا ليس عندكما السؤال. طيب سنستمع إلى الصوت أولا. الدرس 20 انتظر. الوحدة الثالثة السكن الدرس 20 الحوار الثاني انظر واستمع السلام عليكم وعليكم السلام أريد شقة من فضلك لدينا شقة جميلة كم غرفة في الشقة؟ في الشقة 5 غرف في أي دور الشقة؟ الشقة في الدور الخامس أريد مشاهدة الشقة تفضل ادخل هذه هي الشقة هذه شقة جميلة والآن جاء دورك انظر واستمع وأعد السلام عليكم السلام عليكم. Assalamualaikum. السلام وعليكم السلام. أريد شقة من فضلك أريد شقة من فضلك. لدينا شقة جميلة لدينا شقة جميلة كم غرفة في الشقة؟ كم غرفة في الشقة؟ في الشقة 5 غرف في الشقة 5 غرف. في أي دور الشقة؟ في أي دور الشقة؟ الشقة في الدور الخامس الشقة في الدور الخامس. أريد مشاهدة الشقة أريد مشاهدة الشقة. تفضل ادخل تفضل ادخل. هذه هي الشقة هذه هي الشقة. يعني هذا بالنسبة لي. هذه شقة جميلة هذه شقة جميلة. طيب جاء دوركما. أولا أخفرفين المستأجر وطاولي المؤجر. تفضل المستأجر أولا. Nah, Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uridu syaqqatan min fadlik. لدينا شقة جميلة Kam ghurfatan? Kam ghurfatan fi syaqqah? في الشقة 5 غرف Fi ayyi dawri syaqqah? Fi ayyi dawri syaqqah? Ayi Syaqatu fi daurini, daw- ini daurin, kemudian ketemu ini bacanya ayi daurini, ayi daurini syaqqah. Arifin, Aid. Fi ayyi dawri syaqqah? الشقة في دور الخامس Uridu musyahadata syaqqatin. تفضل Uridu musyahadata syaqqatin. Nah, تفضل ادخل هذا باب الشقة Hazihi syaqqatu jamilah. nah, الآن تبادلنا والمستأجر فويلي والمؤجر أخ بريفين. تفضل. السلام عليكم Waalaikumsalam. أريد شقة من فضلك Ladaina syaqqatu jamilah. كم غرفة في الشقة Fi syaqqati khamsu ghuraf. Fi syaqqati khamsu ghuraf. في أي دور من الشقة Syaqqatu fi dawri syaqqatu fi dawril khamis. أريد مشاهدة الشقة Tafaddal udkhul.
هذا باب الشقة. هذه شقة جميلة. نعم أحسنتما. نبحث. السلام عليكم وعليكم السلام. أريد شقة من فضلك. نعم أريد شقة من فضلك. هذا من فضلك يمكن أن Permisi ya. berkata, nah mohon ya, ya ini kalau dibacanya susah. Misalnya kalau diganti bisa dengan lain lau samahta misalnya. Kalau yang sekarang min fadlik atau lau samahta. Mohon, please kalau di bahasa Inggris. I want to see the flat, please. Misalnya saya, kalau di bahasa gaul ya, saya ingin lihat apartemennya dong. Gitu. Tolong, tolong ya bisa tolong, bisa mohon gitu. Kalau bahasa formalnya, saya mohon ingin melihat syakohnya. Ladaina syaqqatun jamilah. Ya, ladaina atau indana mungkin sama. Ya, intinya kami punya. Kami ada nih di sisi kami ya letterleknya. Di sisi kami tidak ada ini. Ya, maksudnya kami punya syaqqatan jamilah. Kam ghurfatan fi syaqqah. Hadza soal anil adat. Kam ghurfatan khamsu. Jawab bil adat. Uh, uh, نعم غرف واحد أو اثنان أو ثلاثة أو خمس. هذا خمس في الشقة. خمس غرف. خمس غرف. يمكن أن تقول ثلاث غرف أو أربع غرف، خمس غرف، ست غرف، سبع غرف، ثماني غرف، وتسع غرف، وعشر غرف. لما يعني لما غرف. غرف جمع غرفة. غرفة مفرد وجمعه غرف وجمعها غرف. في أي دور الشقة؟ الدور ما معنى الدور؟ Lantai. Nah, lantai maksudnya tingginya ya, tingkat level lantai, lantai berapa? Di lantai berapa sih? أي دور الشقة في الدور الخامس. الدور الخامس. Nah, ini susunan at-tartib namanya, at-tartib. Ya, ad-daur al-khamis. Jadi bukan khamsah, tapi al-khamis. يمكن أن تقول الدوري ال ماذا الدوري الثاني، الدوري الثالث، الدوري الرابع، خامس. الدوري الأول ya kalau pertama beda sedikit. Kemudian الدوري السادس kalau 6, 7 الدوري السابع، 8 الدوري الثامن، 9 الدوري التاسع، و10 الدوري العاشر. Minimal 1 sampai 10. Nah, ini di kalau apartemen ya biasa lantai berapa ya? Kalau rumah ya lantai 1, lantai 2. Uridu musyahadat asyaqqah. Nah, apa makna musyahadah? Musyahadah Melihat Ustaz. melihat. Ya, ini sederhananya melihat. Ya, letter lagi menyaksikan. Ya. Nah, maksudnya ya melihat, ya pengen lihat-lihat gitu. Ya. Pengen ngecek gitu ya. Ngecek. Ya, bukan yang melihat sambil ngecek. Tafadhal udkhul hadha babu syaqqah. Tafadhal silakan. udkhul masuk. Hadhihi syaqqatun jamilah. Nah, insyaallah wadah. دور هذا الدور الأول، دور الثاني، دور الثالث، دور الرابع، دور الخامس. خامس. جميلة. نعم إنده. غرف جمع غرفة. هذا غرفة، هذه غرفة، غرفة، غرفة. كلها غرف. نعم. تفضل. سلام. مشاهدة. Oke, ya maksudnya balik. أريد إذا تريد أن شيء أريد مشاهدة شقة. أريد أن أذهب مثلا. Itu kalau ingin sesuatu ya kita pakai urid. Uridu. Ad-daur khamis yadkhul. Ad-daur khamis seperti ini. Yadkhul min al-bab hadha al-bab. Baik, insyaallah wadih. Kita lanjut saja ke al-hiwar al-thalith. طيب هذا درس 21. انتظر. الوحدة الثالثة. السكن. الدرس 21. الحوار الثالث. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أي خدمة؟ أريد بعض الأثاث. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا وستارة. وماذا تريد لغرفة الجلوس؟
أريد أريكة وسجادة. وماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا وثلاجة. وماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا ومرآة. هل تريد شيئا آخر؟ شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. تفضل. والآن جاء دورك. انظر واستمع وأعد. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام السلام. عليكم. وعليكم السلام. أي خدمة؟ أي خدمة؟ أريد بعض الأثاث. أريد بعض الأثاث. ماذا تريد لغرفة النوم؟ ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا وستارة. أريد سريرا وستارة. وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ وماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة وسجادة. أريد أريكة وسجادة. وماذا تريد للمطبخ؟ وماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا وثلاجة. أريد فرنا وثلاجة. وماذا تريد للحمام؟ وماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا ومرآة. أريد سخانا ومرآة. هل تريد شيئا آخر؟ هل تريد شيئا آخر؟ شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. شكرا، أريد مشاهدة الأثاث. تفضل. تفضل. طيب، جاء دوركما. ya sebelumnya lupa. هذا المستأجر والمؤجر. ما معنى المستأجر؟ Mustajir, pedagang, sales. Bukan ya. Pak Willy tahu? Mustajir. Ini dari istajaro ya, stajiru, ajar, ujroh, itu kan ujroh artinya ya bayar sewa gitu ya, menyewakan. Nah, ini mustajir artinya yang mau Penyewa. menyewa, yang mau menyewa Yang apartemen. menyewa. Kalau al-muajir berarti Yang Yang menyewakan. mau ya yang menyewakan, yang punya syakoh ya, al-muajir yang punya syakoh mau disewakan ke al-mustajir seperti itu. Mustajir datang ke al-muajir. Ya. Nah, sama berarti di sini juga al-hiwar bainal mushtari wal ba'i. Nah, tapi ya beda. Kalau mushtari berarti siapa? Penjual. Pembeli, Pak, pembeli. Pembeli. Dari pembeli. Al-ba'i berarti Penjual. penjual. Nah, pembeli dulu ya. Pembeli yang datang, terus penjual yang melayani. Dari ba'a yabi'u, al-bai' itu jual. Al-bai' wasyira, jual beli. Nah, itu di fikih muamalah belajar tentang al-bai' wasyira. Nah, baik, الآن المشتري طويلي وأخ بريفين البائع تفضل. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uridu ba'dal Ayya, asas. أي Ya. khidmah dulu البائع. ayya hikmah. Uridu ba'dal asas. Maza turidu li ghurfati naum? Uridu sariron wa sitaron. Wa maza turidu li ghurfati julus? Uridu arikah wa sajjadah. Wa maza turidu li matbah? Uridu furnan wa thalajah. Wa maza turidu lil hammam? Uridu sakhonan wa mir'atan. Hal turidu syai'an akhar? Syukron. Uridu musyahadatal asas. Tafaddal. Nah, الآن تبادل بينكما المشتري أخ بريفين والبائع طويلي تفضل. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayy hikmah. Uridu ba'da asas. Uridu ba'da asas. بعض الأثاث. Mada turidu? lanjut. Mada turidu li ghurfatin naum?
uridu syariran wa sitarah. Wasitarah. وما Sitaratan. Nah, lanjut. Masih wa وماذا sitaratan. تريد لغرفة الجلوس؟ Uridu ari uridu arikatan wa sajjadah. وماذا تريد المطبخ للمطبخ؟ Nah, Uridu furna wa salaja. وماذا تريد للحمام؟ Uridu sakhona wa mir'ah. هل تريد شيئا آخر؟ Syukran. Uridu musyahadat al-athas. تفضل. أحسنتما. الآن سنبحث عن المعنى. السلام عليكم. وعليكم السلام. أي خدمة. خدمة bahasa Inggrisnya can I help you? Nah, Ada ya, yang bisa saya bantu? ada yang bisa saya bantu. CP, CS, contact service, customer service. Ayah khidmah. Khidmah artinya service. Can I help you? May I help you? أريد بعض الأثاث. ما معنى بعض؟ Beberapa. Nah, Beberapa. letternya artinya sebagian ya. Maksudnya di sini beberapa. Saya mau beberapa al-asas. Ma mana al-asas? Perlengkapan. Nah, perabotan lebih spesifiknya. Perabotan. Perabotan biasanya di rumah. Perabotan di rumah. Nah, ini mungkin bisa lebih relate daripada hewan-hewan sebelumnya. Mada turidu li ghurfatin naum? Insyaallah wadih. Uridu sariran wa sitarah. Sariran wadih. Mada sitarah? Horden, horden. Nah, sitarah sater ada penutup tirai ya, gorden. Gorden. Wa mada turidu li ghurfatil julus? Ya, kalau di Indonesia mungkin ruang Ruang tamu, tamu. ruang tamu, ruang keluarga. Ya, itulah. Uridu arikatan wa sajjadah. Mada arikah? Sofa ya Ustaz. Nah, sofa ya, arikah. Gimana? Nah, sajadah ya karpet sebenarnya sajadah Karpet. sajadah. Nah, sajadah. Di Indonesia sudah diserap sajadah bisa juga, tapi ini mungkin lebih besar untuk duduk-duduk ya. Karpet. Mamada turidu lil matbakh, makbah, dapur. Uridu furnan wa thallajah. Mada furnan? Open ya Ustaz, open. Ya, mungkin di kita oven ya, oven. Lebih ke oven panas. Bisa juga Like sebenarnya tungku. Microwave. Iya, Micro- oven ya sih bisa oven sih. Microwave dan lain. Kemudian salajah, ada salajah, Kulkas. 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 Salju, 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 salajah, ya, tempat bersalju. Ya, maksudnya dingin ya, kulkas. Nah, ini pakai tasydid ya lamnya, salajah. Jadi bukan salajah, tapi salajah. Nah, salajah. Sini nggak ada gambar. وماذا تريد الحمام؟ الحمام شو واضح. أريد سخانا ومرآة. ماذا سخان؟ Kayak pemanas ruangan itu Ustaz. Ya, berarti kalau di kamar mandi ya konteksnya berarti pemanas air gitu ya. Eh, Nah Ustaz. water heater. Ada gitu. Mhm. Water heater buat biar ada panas gitu ya kalau pakai shower dan lain-lain. Mir'ah, mana mir'ah? Cermin Ustaz. Cermin ya. Makanya ini satu akar kata dengan imro'ah ya, imro'atun. Nah, perempuan itu bagaikan gelas-gelas kaca ya, di dalam hadis seperti cermin di mir'ah, gelas kaca, kaca cermin. Imro'ah mirip-mirip ya. Ini A-nya panjang ya. Ini mir'atun, mir'atan. Seperti itu. Hal turidu syai'an akhar, yang lain, mau yang lain. Any other things, bahasa Inggris, syukron, ya thank you ya maksudnya udah cukup gitu. Uridu musyahadatul athar, nah, pengen lihat. Tafadhal, silakan. Nah, ada furn, ada mir'ah, طيب, ada arikah. مطبخ إن شاء الله الواضح واضح. المكان الذي فيه الأم مثلا يطبخ كل شيء لأطفالها وزوجها مثلا. ثم غرفة النوم، غرفة الجلوس، أثاث، ستارة، جوردن، أريكة، سجادة، سرير، ثلاجة، سخان، water heater, phone, mir'ah, al-ba'i, yang jual ya. Silakan ini list asasnya, al-mushtari yang beli. Seperti itu. Insya Allah cukup untuk
You-nya sudah. Ini tambahan. Waktunya tinggal 3 menit. Nah, ini ya mungkin perlu sih. Tapi tinggal 3 menit sih. Nah, ini aja lah. Hari ya, hari misalnya dari kalau belum antum belum tahu dari Ahad, Al-Ahad ya. Nah, terus ada juga kalau misalnya mau dibahas di Indonesia tuh kalau dicari di koran zaman dulu itu sebenarnya di awal kita nyebutnya Ahad udah benar, tapi lama-kelamaan diganti jadi Minggu. Nah, itu berubah dari awalnya Ahad. Itu yang anda tahu ya, pernah baca. Nah, jadi yang benar Ahad. Apa yang sesuai dengan Islam itu Ahad, bukan Minggu. Kalau Minggu, kalau Ustaz Syafiq pernah bahas itu dari Santo Domingo atau Santo Domingus, itu ada sejarahnya. Kenapa disebut hari Minggu? Nah, yang lebih bagus itu kita sebut dengan Ahad, seperti itu. Ahad, Alitsnain. Nah, kan Ahad itu satu ya, yang pertama nanti hari Ahad. Alitsnain itu dua, hari kedua, hari Senin. Kemudian Al-Arbi'a, ini ya, eh, hari Rabu. Yang paling Arba'ah kayak empat. Kemudian Al-Khamis. Al-Khamis itu Kamis. Kemudian Al-Jumu'ah. Jumu'ah. Jumat itu pakai mimnya pakai dhammah ya, Jumu'ah. Kemudian Sabtu As-Sabat. Nah, makanya di Yahudi itu ada hari Sabat ya. Itu hari Sabtu, hari Sabat. Harinya Yahudi. Kemudian Ahad ya, di Islam. Kalau di Nasrani ya Minggu. Seperti itu. Itu hari. Kemudian ini angka. Nah, itu seiring waktu aja sih. Yang penting 1 sampai 10 lah. Wahid, Isnan, Salasah, Arba'ah, Khomsah, Sittah, Sab'ah, Samaniyah, Tis'ah, dan Asyarah. Nah, nanti sisanya menyusul. Tayyip. Insya Allah ini latihan-latihan saja untuk menguatkan. Bisa kerjain sendiri kalau mau. Nah, ini ringkasannya. Apa saja yang udah pelajari. Uridu, saya ingin apa. Hal taskunufi, nah, kamu tinggal di mana. Bisa naam, bisa la. Taskunufi, bla bla bla. Fisyaqa, ada berapa kamar. Nah, ini mungkin nanti kita tanya ke depannya, tapi waktunya belum cukup kalau sekarang. Ini mau apa. Ini di apartemennya di lantai berapa. Ada berapa apa di dalam apa, di dalam apartemen. Ini kami punya apa, ini di lantai berapa di rumah yang mana, bla bla bla. Sudah, insya Allah itu adalah al-wahdatu tsalitsah. Insya Allah sanartaqi ila ad-dars al-qadim fi usbu'il ba'dal usbu'. طيب إذا ليس عندكم سؤال نكتفي بهذا القدر. ننتهي بدعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.